ki tōku wāhi Otorohanga. Ko tēnei te tei wāhi i tākaro ana poitūkohu ngā tama, ngā tamariki me ngā rangatahi. Anei he wāhi anō mō ngā tangata e, e eke papa wīra ana. Ka tū ēnei pou hei tohu mahara mō ngā rangatira o tō mātou wāhi. Ko tēnei tūmomo whīkoi e pā ana ki te hītori o Aotearoa. Umm, titiro ki te reka o te keke Paz. Ko tae mātou ki te wāhi whakamutunga o tēnā kaupapa, ā, ko te Kiwi House. E maha ngā momo kiwi me ngā manu rerekē ki roto i te Kiwi House. Nō reira whānau kua tō tērā ki Otorohanga, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā nō tātou katoa.